So good, so good, so good. New markdowns up to 70% off are at Nordstrom Rack stores now. And that means so many new reasons to rack. Because I always find something amazing. Just so many good brands. Because there's always something new. Join the Nordy Club to unlock exclusive discounts, shop new arrivals first, and more. Plus, buy online and pick up at your favorite rack store for free. Great brands, great prices. That's why you rack. Score more with the college-branded Venmo debit card and earn up to 5% cash back with Venmo Stash. Got paid back? With the Venmo debit card, you can instantly access your balance and spend on what you want, like game day snacks, gear, tickets, and more. The more you do, the more cash back you can earn. Plus, there's no monthly fee or minimum balance. Sign up now at Venmo.com/collegecard. The Venmo MasterCard is issued by the Bancorp Bank N.A. Select schools available. Venmo Stash terms and exclusions apply at venmo.me/stash terms. Max $100 cash back per month. When you want your spring break to feel like... and your kids' pool day to feel like... and your hotel bed to feel like... ooh, and room service to feel like... because at Hilton, hospitality feels like... Your cabana's ready. Would you like fresh towels? It matters where you stay. Book now at Hilton.com. Hilton, for the stay. Helo a chroeso pawb. Mae Carwyn a Andrew yn ymuno fi heno. Sut mae pethau bechgyn? Ie, da iawn, diolch. Ie, tywydd yn effernol, ond i blawn ni, mae popeth yn oreit. Ie, cytuno gyda Carwyn, peth yn dda, ond ie, tywydd yn neis ar hyn o bryd. Oce, felly, heno byddwn ni'n edrych yn ôl ar benwythnos rhyngwladol i Gymru. Rydym hefyd yn edrych ymlaen am wythnos olaf y Chwe Gwlad ar gyfer y senior tîm a tîm o dan ugain. Oce, gadewch i ni fynd yn ôl at oleuadau nos Wener yn y Rhyfeifr yn Nilyn. Colled arall i Gymru, 7 ar 20 i 2 ar 15. Unrhyw pethau positif, boys, yn dod allan o'r gêm? Wel, o'n i'n meddwl... O'n i'n meddwl oedd e'n perfformiad dda o'r safbwynt o'n i wedi cadw ati yn y gêm am lot fwy amser na o'n i'n disgwyl. Yn enwedig os chi'n cymryd mewn sut nath Iwerddon perfformio erbyn Lloegr pythefnos cyn. Oedd nhw ar dan yn Lundain yn gêm na. Felly oedd e'n neis yn enwedig hanner amser mynd mewn dal yn y contest, bron i ddweud. O'n i'n ddisgwyl i ni golli, ond oedd e mor neis i fel gweld pethau bach fel pryd nath o'n nhw ar y llinell ni, oedd cais yn edrych yn anochel a wedyn Alex Maen yn dwy'n y bil, oedd hwnna'n quality. Pethau fel yna, so ni wedi weld yn aml o Dîm Gymru. Felly, just pethau fel yna, wir yn positif, a'n siŵr ni'n mynd i sgwrsio am y cais Rhys Carey lot heno, ond oedd hwnna'n cais anhygol a oedd mor neis i wylio. Carwyn? Ie, fi'n credu, un peth nath ymhlesio'n fawr iawn oedd, yn amlwg, pan fydd Jack Morgan yn ffit, fydd yn cerdded nôl i'r tîm, ond dwi'n credu bod y rheng ôl allan Nilyn rili wedi rhoi i llaw lan a dwi'n mynd, reit, oce, os oes anafiadau, dewiswch ni tri, a ni'n rhoi shift mewn. Fi'n credu bod Maen wedi dangos bod yn ddigon da i chwarae ar y lefel ma. Fi'n credu bod Botham wedi dangos bod yn ddigon da i chwarae ar y lefel ma. A oedd hwnna'n galonogol i weld, achos yn amlwg, oedd y siarad i gyd am Iwerddon ac ati o flaen llaw, o'n i'n disgwyl gweld gymaint o Gymru yn rhoi i dwylo fyny a rhoi perfformiad mor gryf mewn. Fi'n credu, fel ni'n gwybod, fe gollodd Cymru, ond bydden ni'n rhoi hwnna lawr lot felly bod Iwerddon di sgoro ar yr adeg perffaith iddyn nhw, ond ar yr adeg gweitha posib i Gymru. So cais o fewn y 10 munud cynta, allan o 5 munud cyn hanner amser, a 5 munud ar ôl yn dechrau'r ail hanner. Maen nhw'n adegau mor fel tin a fel mor bwysig mewn gêm. Os ni'n ildio fan'na, ni wastad yn cwrso'r gêm. Ond, na, o'n i'n hapus iawn gyda'r perfformio. Fi'n credu, oedd yn amlwg falle
bod step up di bod yn hyfforddwyr Cymru a bod yr fforddwr amddiffynol di dod mewn a bod Tandi'n cael cyfle felly i roi fwy o overview ar y garfan i gyd. A fi'n credu nawr bod yn amlwg mae'r Eidal yn dod yn galetach ar ôl beth wnaethon nhw pan wythnos diwetha, ond fel nes i sôn wythnos diwetha, i fi hwn yw Cup Final Cymru dal. Yng Nghaerdydd, dwi'n disgwyl gweld beth wnaethon ni'n erbyn yr Alban a beth wnaethon ni'n yn erbyn Iwerddon yn gwella chydig to siomedig i golli, ond fwy o positives felly na beth o'n i'n disgwyl cyn y gig gyntaf. Dwi'n cytuno efo chdi ddau. Ffaith, dwi wedi gweld cynnydd perfformiad, pan ti'n eich yn ôl, perfformiad sal iawn yn Twickenham. Ond es hynny, mae pethau wedi gwella. Mynd allan i dilyn, mynd allan a bod yn y gêm, i deud y gwir, a fel chi deud, yr engol yn edrych yn balanced yn dda iawn, cario, taclo, troi o beo drosodd, rhan flaen hefyd yn edrych yn dda. Fel ych chi'n deud, efo bobl fel Terry Williams a Jack Morgan i dod i fewn i carfan y dyfodol, dyn ni edrych fel tîm sy'n efo'r pac sy'n gallu mynd toe to toe efo rhywun. Ond sicr, Sorry. Ond o'n i'n ychwanegu efo Carter di cario'n dda hefyd a eisiau'r bêl felly lot mwy na o'n i wedi gweld Adam Beard felly ar dechrau yr ymgyrch. O'n i'n meddwl bod Carter un arall felly sydd wedi dangos yn gêm Iwerddon bod yn gallu chwarae'r lefel yma. Mae'n jyst yn wych i weld fel ti'n sôn. Ni'n adeiladu pac cryf iawn nawr. Mae'n eisiau felly bach o welliant yn yr olwyr a pwy owyr yn dyfa. Cyn dyn ni troi at yr olwyr, mae'n rhaid i ni sôn chydig bach am y seren y gêm i fi, Rhys Care. O'r diwedd yn delifro be fydd bobl eisiau gweld gyda fo? Andrew? Fi'n cytuno. Mae yna elfen, fi wasam i dangos rhyw fath o duedd fel cefnogwr Caerdydd oherwydd yr adeg na pryd oedd bydde bron di cael ei taflu ffwrdd o Carfan Cymru gan Warren Gatland. Oedd cefnogwyr Caerdydd yn nabod bod falle mae'n bwy sy'n cario lot o bwysau, ond oedd e wastad yn chwarae fel tua 70 i 80 munud i Caerdydd bob wythnos. A ni'n gweld e dod bant tua 45 munud yn ystod pan campwriaeth Chwe Gwlad eleni. Ond mae'n rhoi shift mewn yn ystod yn bendant yn hanner gynta. A nes i roi ar Twitter ar X hefyd bod yn 2020 pryd nath Cymru chwarae yn erbyn Iwerddon yn yr Autumn Nations Cup, cafodd Care tynnu ffwrdd gan Pifac yn 39 munud, a wedyn sgoriodd y cais ar ddydd Gwener yn just ar ôl 40 munud. Felly oedd hwnna'n fel siwrne diddorol i weld pryd ni'n rhoi siawns i rhywun fel Care, mae'n dangos faint mor dda yma fe, a o'n i wir just yn hapus i weld e bod e'n joio chwarae, cos siwr o fod mae wedi cael amser anodd gyda pethau sydd wedi cael ei ddweud amdano fe gan pobl fel Gatland, a oedd e'n neis i weld ei wyneb e tra fe'n sgorio'r cais na hefyd. Dwi'n meddwl oedd e'n gwybod bod e wedi sgorio tua 10 metr i ffwrdd o'r llinell cais, so oedd hwnna'n dda. Apparently, erbyn hyn, mae wedi rhedeg y cais am 10 metr ein unan hefyd. Ond just i ategu'r beth ti yn dweud fel, i fi, mae well i weld prop yn emptio'r tank mewn 45-50 munud na prop yn chwarae 60-70% am 70 munud. Achos mae fe hefyd yn gwneud job Nicky Smith gymaint mwy hawdd pan mae fe'n dod ymlaen wedyn yn gwybod y prop mae fe'n erbyn wedi blino os bod Care drwy amser caled iddo fe. A fi'n credu, be ni'n gweld o'r Care nawr yw hyder mewn chwaraewr, wel fi'n ifanc, mae'n 28 a chwaraewr ifanc sy'n amlwg bod y hyfforddwr yn dangos ffydd ynddo fe. Fi'n eich gata wedi rhy fawr a hyn ar hal i gyd, nonsens llwyr yna. Os ti'n lli chwarae rygbi, sy'n os beth yw'r oedran di a beth yw'r faint di, ti'n lli wneud y job. A fi'n credu mae tan di gweithio Rhys Care, ti yw prop fi am y 5 mlynedd nesaf, profa fi'n iawn bod fi wedi gwneud y penderfyniad yna. A
ma cael ceisio fel just fel rhyw fath o icing ar top y gacen mewn ffordd i'r gwaith caled mae fe'n neud o gwmpas y can cario ac ati. Dyn ni wedi sôn chydig bach yn barod am diffyn a'r gwell ffordd ffaith mae amddiffyn, ond yr un peth sy'n poeni fi chydig bach, ond i taclo gymaint, ydy ni gallu wneud hwn ar bob gêm. Ac hefyd, Carwyn jyst sôn chydig bach hefyd am y ffaith, dyn ni ddim yn edrych yn dangerous efo'r bêl. Na, fi'n credu mae'n amlwg ar hyn o bryd, ni'n ceisio adeiladu amddiffyn sy'n stopo tîmoedd eraill i sgori. A mae hynny'n iawn, ond y broblem ni hefyd yn cael ar hyn o bryd yw ni'n cico gymaint o'r bêl i ffwrdd, ni'n mynd i orfod rhoi mwy a mwy o tackles mewn, felly ni'n gweld, fi'n credu, oedd 5 tacl uchan os Wener o Gymru gyda dros 15 o tackles, wedyn, os mae hwnna'n 75 tackle minimum yn treian o'r tîm, mae fe yn poeni felly faint o tackles ni'n gorfod wneud. Ond tan bod ni mewn lle le ni yn dancherus gyda'r bêl, dwi'n ofni mai dyma fyddwn ni'n gweld. A falle bod i fyny wedyn i rhywun fel Matt Sherratt sy'n hyfforddi'r olwyr i weid, reit, mae'r amddiffyn yn iawn nawr, gadewch i ni drial weld beth ni'n gallu neud gyda'r bêl, a bod ni'n falle adeiladu ar hwnna'n araf, ond dyw'r personel i fi ddim yn yr olwyr to i ddisgwyl gweld ni'n sgorio 4 cais. A fi'n credu mai hwnna falle le sy'n eisiau ni tincra nesau i ffeindio'r chwaraewyr na, ni'n garantio bod nhw'n sgorio cais bob 2 gêm falle. Dyw hwnna ddim dani ar hyn o bryd. Andrew, fel cefnogwr Caerdydd, ydych chi'n meddwl bydd hwnna'n problem? Ffaith, oedd Caerdydd efo Mark Sherratt, gyda Mark Sherratt yn arwain yr atac, ti'n meddwl bydd rhywbeth mae o'n gallu arwain a fforddi? Mae'n gwahaniaeth enfawr rhwng rygbi y URC a rygbi rhyngwladol, sut i'n mosod yn wedig pryd chi ddim wir gyda'r platfform yn y blaenwyr ar hyn o bryd. Fi'n meddwl bod wedi bod wellant o gêm gyntaf Chwe Gwlad i gêm erbyn Iwerddon yn y platfform mae'r olwyd wedi cael wrth y blaenwyr. Ond fi'n meddwl mae angen datblygu'r sut ni'n ymosod, sut mae'r olwyr yn mynd ati chwarae pob gêm i ddweud y gwir. So ni'n mynd i gallu wneud hwn fel dros nos. A'r peth yw yn wedig herwydd mae mor wahanol gêm ryngwladol a mor wahanol fesel pob tîm chi'n chwarae. A falle ni'n mynd i weld fel tîm fel Iwerddon, mae'r y pŵer ni fel arfer yn weld o'r blaenwyr nhw yn meddwl mae'n mynd i bod yn gêm holl wahanol penwythnos yma erbyn yr Eidal, gyda sut maen nhw'n chwarae rygbi. Ond fi'n siŵr o fod yn meddwl bydd ni'n gallu weld fath o'r ymosodiad naeth Matt Sherratt bron paratoi i Nghaerdydd, ond mae'n mynd i cymryd bach o amser, a fi'n meddwl mae'n mynd i bod bach o tweaks fan hyn. A ni dal yn weld gyda mae chwaraewyr fel Eddie James 13 yn holl wahanol i fath o Harry Millard sy'n chwarae i Nghaerdydd fel esiampl. Mae'n chwaraewyr holl wahanol. Yr unig peth fi'n gallu dweud yw ffaith, mae'n mynd i cymryd amser, a cam wrth cam, ti'n gallu dweud bob dim mewn un tro. So mae amddiffyn wedi gwella, mae disgyblaeth wedi gwella, ond wrach fydd hwn di'r cam nesaf. Fi'n credu falle, a fi'n methu credu bod fi'n ei weid hyn, ond lycsen ni weld Cymru'n chwarae gyda mewnwr gwahanol i Thomas Williams. Dwi'n credu ar hyn o bryd, mae Thomas Williams mor brofiadol a falle bod cymaint o ddiffyg hyder yn yr olwyr a diffyg ffydd yn ei gallu nhw, mae fe'n cymryd ar ei hun i roi'r box kicks mae mewn i ni gwrso. Ac odi'n ni'n cwrso, ni'n cystadlu'n rawyr, ond ni byth yn cael bêl glân off y tap-down, mae wastad, os ni'n ennill y bêl o'r gic uchel, mae wastad yn aniben. Fi bron o fod yn moyn gweld mewnwr sy'n taflu fe'r rhif 10 a bod hwnna'n Edwards, Gerald Evans, Costello, pwy bynnag, a gadael iddyn nhw chwarae. A os byddwn nhw'n twlu interception pass, maen nhw'n twlu interception pass, o leia maen nhw'n trial wneud rhywbeth ar hyn o bryd, fi'n credu maen nhw'n ymosod ni mor static,
ni'n mynd switcho'n ddigon cloi wedyn o ymysod i amddiffyn, a ni'n gweld fel y cais ola na sorry, dim y cais ola na i Iwerddon, pan ath Dan Edwards nôl a swipo ar llinell cais ei hunain, fe dath hwnna o Hawkins yn rhoi up and under mewn. Wel, o'r llinell hanner, dylsyn ddim o wedyn yn panico bod ni'n swipo'r llinell cais yn hunain o achos cic. Fi jyst yn credu mae angen i ni so mo, falle chanso mwy i weld beth sy'n digwydd. A os ddim yn gweithio, ni'n treol to fel. Mae wastad ffyrdd i gael o wella. Trwy just box cico, box cico, box cico. Ni ddim rili'n dysgu dim byd, just sut i daclo cymal ar ôl cymal ar ôl cymal. OK. Cyn i ni, wel, os ni'n dod nôl at hwn, ond cyn i ni edrych ymlaen at Sadwrn a'r Idalwyr yn dod i Gaerdydd, mae gen i gêm wedi ail drefnu ar ôl y storm, dwi'n meddwl, oedd yn cael ei canslo i Scarlett yn honnach. Carwyn, her wastad yn galwe, ond cyfler i Scarlett? Odi, yn sicr, dwi'n credu bod yn gyfle. Dwi ond yn gobeithio bod y tîm wedi hedfan mas yn barod. As gyda'r tywydd o mafe, dim oer os fydd hediadau yn cymryd lle fori. Ond na, odi, mae'n dîm reit gymysg o profiad a chwaraewyr ifanc yn cael cyfle, wrth gwrs. Yn amlwg mae Connacht yn colli chwaraewyr rhyngwladol, ond falle dim gymaint o daleithiau eraill Iwerddon. Ond dwi'n credu mae'n gyfle i'r Scarlett falle dechrau cael gap na sy'n rhyngdyn nhw a'r tîm oedd eich pennau nhw. Fi'n credu maen nhw wedi cael dechreuad effernol o sal i'r URC. Dwi'n tybio bod yr 8 ucha wedi hen fynd, ond mae yna gyfle i fel safe face, fel byddwn yn gweud yn Saesneg, a hefyd cyfle i ni weld Carwyn Jones yn cael rynad arall. Fi wedi bod yn gyffroes gyda fel mae wedi chwarae'r tîm dan ugen, wedi chwarae yn dda i'r Scarlett pan wedi cael cyfle, ond yn anffodus, dyw golwau ddim y lle gorau i fynd i dangos bod chi'n gallu chwarae rygbi, ond hytrach dangos bod chi'n gallu aros mewn brwydr gyda'r dorf, yr amodau a'r gwrthwynebwyr. Ond dal mlaen i'r fantes bydd yn oddau ar Scarlett. Maen nhw weld fel bod nhw'n maen nhw fel bod nhw'n cael ar y blaen, ond switcho bant. Mae eisiau perfformiad 80 munud yn Connacht, achos mae dyn nhw gormod o chwaraewyr sydd wedi bod o gwmpas am rhy hir i switch off. Newn nhw ddwn o mewn sydd iddi bod nhw'n cael y cyfle wedyn. Edrych mlaen, gobeithio fydd y Scarlett yn ennill o'r rheswm a bod e'n rhyw fath o aperitif i'r penwythnos. Bendant. OK, felly, nos Sadwrn yn Nghaerdydd, a all Cymru ennill y gêm Chwe Gwlad cyntaf dwi'n meddwl, mis Maw 2023 yn y Rhufain. Y tîm allan, beth wyt ti'n meddwl ar hyn? Os ydyn ni gallu cael cyrlyniad pnawn dydd Sadwrn, boys? Ti eisiau mynd gyntaf, Andrew? Cedi gyntaf. Fi wir yn gobeithio, mae'n siawns bron gorau ni, fi'n meddwl dros y tair mlynedd diwetha. Oherwydd, i raddau, ni di edrych mewn lot o gemau dros y tair blwyddyn diwetha yn bron yn hopeless. Enwedig, fi'n cofio yn 2024 plydedd yr Eidal i Gaerdydd. Oedd yn gêm ola hefyd y pencampwriaeth, a oedd dim lot o gysondeb, ond fi'n cofio oedd hanner gyntaf oedd yr Eidal just yn llwyr ar dop Cymru. A fi'n pryderu bydd yr un peth yn digwydd dydd Sadwrn yma. Mae dal elfen o obeth dy fi, ond fi'n cofio nes i mynd i gêm Cymru Lloegr blwyddyn diwetha gyda obeth bod Cymru gallu ennill, a welon ni beth ddigwyddodd yn gêm na. Felly, enwedig ar ôl sut perfformiodd yr Eidal. Sa'n meddwl yr Eidal di chwarae'n arbennig yn erbyn Lloegr, ond i cael y buddigoliaeth na, i hyder nhw, mae hwnna'n just massive. Just yr obaith yna, falle bod nhw wedi
dathlu a partio gormod ar ôl buddigoliaeth na. Hwna yw Robert fi. A fi'n credu falle bod risg bod nhw'n dod i Gaerdydd yn orhyderus hefyd, yn dilyn y fuddigoliaeth na yn erbyn Lloegr, a bod nhw'n cyrraedd Gaerdydd yn meddwl, wel, ni di mynd i Lloegr, roi'r Lloegr hanner cant pwynt ar Gymru, wedyn walk in the park. Fi'n credu beth sy'n rhaid i Gymru wneud yw fod yn glyfar gyda fel yn defnyddio'r bêl. Os ewn ni gor-gicio, fydd tri ôl yr Eidal yn lapo fel lan a rhedeg at yr amddiffyn trwy'r prynawn. Um, a licsen ni weld Dan Edwards yn lliwio mwy o'r chwarae. Ni wedi gweld yn neud i'r gwelch lle mae fe yn rheoli pethau. I Gymru ar hyn o bryd, dwi'n yn gwybod os mae'n dactegol neu beth, ond mae fe i weld fel... Dwi ddim fel yn cael gafel ar y gêm fel licsen ni weld. Dwi'n gobeithio geith e gyfle hwnnw. A jyst yn edrych mlaen i fel mae'r pac yn mynd. Fi rioneddol yn credu, os gallen nhw ddechrau fel wnaethon nhw orffen y gêm erbyn Iwerddon, a bod nhw'n parhau gyda hwnna, fel dylse Thomas Williams a Dan Edwards yn cael digon o'r bêl i allu lliwio pethau tu ôl. Wedyn, mae'n mynd i fod yn anodd, wrth gwrs, ni mewn habit o golli, ni wedi gweld faint oes yn cymryd i'r Eidal i gyrraedd le maen nhw nawr. Wedyn, dyw e ddim yn overnight fix i Gymru i all of a sudden fod yn dîm gwych, ond fi'n credu fel cefnogwyr dylsen ni ddisgwyl perfformiad sy'n ddigon da i ennill gêm. A fydd e, wel mae hwnna'n dibynnu lot ar disciplin ni, fel mae'r Eidal y chwarae a sut ni'n defnyddio'r bêl. Ond dwi'n sicr yn meddwl dylsen ni fod yn anelu am y fuddugoliaeth a fod yn y gêm pan bydd y cloc yn troi yn 10. Andrew? Fi jyst yn meddwl fyna oedd hefyd wrth meddwl am gêm Lloegr llynedd yw o'n i wedi adeiladu dau perfformiad o raddau yn dda yn erbyn Iwerddon a'r Alban, wedi yr hanner erbyn yr Alban llynedd, a wedyn just bron munud wal, a popeth i'r wal yn erbyn Lloegr. Fi'n pryderu bach am hwnna penwythnos yma, felly mae'n bach yn well gyda cysondeb o cael Steve Tandy yn fel rheolwr sydd wedi sefydlu ei hun. Ond fi jyst yn meddwl bod yn mynd i bod yn agos iawn. A fi jyst yn meddwl mae'n i newid holl dyfodol fel y tîm Cymru os ni'n ennill a dwi Sadwrn, oherwydd ni wedi cael y ddwy buddigoliaeth erbyn Japan, ond mae'n hollol wahanol curo Japan wedig adre i giro tîm yn y Chwe Gwlad ar ôl y 2 mlynedd diwetha. So, fi'n mynd i ddweud Cymru'n ennill i Sadwrn. Dwi'n cytuno hefyd. Mae gen nhw rhan blaen ar y ddechod, ond dwi'n meddwl mae wedi colli Ferrari, y Popen 10. Dwi'n ddim yn gallu chwarae. Mae rhaid nhw edrych ar ôl y superstar nhw, Thomas Mancello, cadw o'n dawel. Cos mae o'n player arbennig o'r dda. Ond dwi jyst meddwl yn gêm agos, dwi'n gweld hwn fod neb yn chwarae sgorio llawer o geisiau. Gêm agos iawn, so fydd disgyblaeth yn bwysig. Ond wrth mae'n dod lawr i fel yn the old days, dod lawr i cicio llwyddiannus. A paid o roi gormod o'r cyfle i nhw, so fydd disgyblaeth yn hanfodol. Ond dwi'n cytuno, gêm agos iawn, ond gobeithio bydd Cymru yn just gallu dod ar yr ochr iawn o'r canlyniad. Be am ti'n, Carwyn? Ti'n gallu weld unrhyw ffordd y Cymru'n gallu ennill? Yn sicr, dwi'n credu fel bod wedi gweld digon wrth Gymru i ddangos mewn lle ennill, a hefyd wedi gweld digon wrth yr Eidal i ddangos mae cyfuniad o Lloegr yn effernol a'r Eidal yn dda oedd y gêm, oedd y canlyniad na penwythnos diwetha, dim eisiau mynd â dim byd wrth yr Eidal, ond dwi'n mynd credu bod nhw wedi gorfod chwarae yn anhygoel o dda i ennill y gêm na.
disgyblaeth yw'r allwedd fi'n credu i fuddugoliaeth i Gymru. Fel fi'n gallu gweld Cymru'n sgorio 15, 20 o bwyntiau, cadw yr eidl o dan hwnna mewn ffordd. Dwi'n rili moyn cytuno. Dwi'n mynd i gytuno â chi. Dwi'n mynd i gytuno â chi, achos fi'n credu ni wedi gweld fi wedi gweld digon i wneud fi feddwl bod Cymru'n gallu ennill. Gêm agos, gêm o un sgôr, a dwi'n rhagweld fydd y shifft amddiffynol yn un enfawr eto, ond dwi'n pam lai, ewn ni am anonymous vote bod Cymru'n ennill, dwi'n cytuno â chi'ch dau. Wel, ydych chi wedi clywed am y tri yn ni yn eitha hyderus am nos Sadwrn, ond gan i weld, yn ni sôn am hwn wythnos nesaf. Cyn dyn ni gorffen heno, na i jyst sôn chydig bach am y tîm o dan 20. Pob lwc i nhw, maen nhw'n chwarae, dwi'n meddwl, dydd amser cinio dydd yn Rodney Parade. Y gêm olaf nhw yn y Chwe Gwlad o dan 20. Fel tîm, dwi'n meddwl os ti wedi gweld, mae'r cynnydd wedi bod, mae'n chwarae eitha dda, ond dim ond un gêm nhw wedi ennill. Ond dwi wedi gweld un o'r ddau o'r tîm i fi, a dim just Tom Bowen, i dweud y gwir, mae o'n yn barod. Ond mae'r un o'r ddau arall i fi yn edrych fel boi sy'n gallu fod yn serynau yn y dyfodol, os nhw'n cario ymlaen ffordd ma nhw. So rhywun arall efo rhywbeth i ychwanegu am hwnna? Dwi'n cytuno gyda ti, a mae'n ddiddorol mewn ffordd le gyda tîm y dynion, ni wedi gweld cynnydd yn raddol fel mae'r twrnament wedi mynd ymlaen, ond perfformiad gweitha'r tîm dan 20 oedd allan yn Iwerddon, o'n i'n o ran canlyniad. Wrth gwrs, fi wedi bod yn impressed iawn dyn nhw, fi'n credu beth sydd wedi bod yn dda yw'r ffaith bod yr undeb wedi parhau gyda Richard Buffin, bod yn mynd trwy blwyddyn, dwy flynedd reit anodd felly o ran canlyniadau. Mae'r ffaith bod nhw wedi stico gyda'r un tîm y fforddi yn dangos beth mae bach o gysondeb a cadw gwynebau cyfarwydd yn gwneud. Dwi'n reit gyffroes i weld le fydd y tîm ma'n mynd, achos dwi'n cytuno gyda ti, Nick. Mae yna ambell un sydd wedi sefyll allan yn barod sy'n ser, a fi'n credu beth sy'n bwysig nawr yw bod nhw'n cael y cyfleoedd yna i chwarae nôl yn eu clybiau, neu bod hwnna'n yr SRC neu'r URC, neu hyd yn oed dros y ffin y Lloegr, bod nhw'n cael yr amser ar y ca, achos heb tîm Cymru mae'n gam mawr i stepo lan o dan 20 i'r tîm cyntaf. Wedyn mae'n angen iddyn nhw chwarae ar y lefel ucha i gael yr exposure yna yn chwarae rygbi ar y lefel ucha, cyn bod nhw wedyn yn dod yn ôl i'r tîm rhyngwladol pryd bynnag fydd yn digwydd. Un boi sydd wedi, dwi'n meddwl mae'n cael ei blwyddyn arall, dwi'n meddwl mae'n dal yn ysgol, wneud lefel A, o'r hen ysgol chdi, dwi'n meddwl, Andrew, Thomas Howe, bachwr, mae o'n edrych yn fel boi arbennig o dda. Nes i glywed gyntaf am sôn am Tom Howe, fydd yn blwyddyn 11, oedd yr athrawon yn Glan Taf di sôn amdano fe, bod ganddo fe dyfodol enfawr yn rygbi, a mae wedi chwarae Cardiff RC yn barod am beth waith, a dal yn neud ei lefel A yn ysgol, ond mae just, pryd chi'n wylio fe chwarae tîm dan 20, mae'n edrych bod mae popeth yn dod yn mor naturiol iddo fe, yn enwedig yn safle fel Bachwr, lle does ddim lot o dyfnder yn Gymru o gwbl yn y safle yna, yn enwedig bod lot ohonyn nhw di bron newid tua oedran yma o rhengol i bod yn Bachwr, fel rhywun fel Dewi Lake, so chwaraewr dda. Mae'n mynd i fod yn diddorol i weld sut mae Tom Howe yn datblygu, a fi'n gobeithio gan i weld e chwarae dyn gyntaf Caerdydd tymor nesaf, oherwydd mae ganddo fe dyfodol enfawr, a mae di bod mor neis i weld rhywun sy'n dal yn ysgol gallu cystadlu yn y ffordd mae wedi bod, yn enwedig erbyn
tîm oedd na, fel siwr o fod, mae'n chwaraewyr yn tîm Ffrainc sydd yn chwarae yn y top 14, neu di cael rhyw fath o profiad yn bron y prowdyd hefyd. So i weld e'r cystadlu fyna, mae'n gret i weld. Greit. Oce, dwi'n meddwl, short o siarad ni heno. Diolch yn fawr am gwrando neu wylio. Pob lwc i bob tîm o Gymru dros y penwythnos. Gobeithio erbyn cyn wythnos nesaf, mae gen i rhywbeth i sôn amdan a rhywbeth i ddathlu. So, diolch yn fawr iawn i chi ddau am ymuno ni heno. Diolch. Diolch iawn. A nos da pawb. Nos da. Shot clocks, big shots, upsets, aces. TGL playoffs are here. First, Atlanta Drive starts their repeat run against Los Angeles Golf Club. Then, Rory's Boston Common Golf and Tiger's Jupiter Links face off in their playoff debuts. Who will advance? Keep up. It's playoffs. Tune in Tuesday, March 17th at 6:30 p.m. and 9 p.m. only on ESPN and the ESPN app. Monster Energy. Everybody knows White Monster, Zero Ultra. That's the OG. It kicked off this whole zero sugar energy drink thing. But Ultra is a whole lineup now. You've got Strawberry Dreams, Blue Hawaiian, Sunrise, and Vice Guava. And they all bring the Monster Energy punch. So if you've been living in the white can, branch out. Ultra's got a flavor for every vibe. And every single one is zero sugar. Tap the banner to learn more.